Ya bakaya Jones. Awuye kaloku iyayazi mina ibhizinesi tshomi yayo. Qabe ngiqhawuke nikake izolo ngayigqwele. Ngiyakubona ke ngokumtsalela phandle la mntana qha ndithi uzethu atyusi. Ya, bengela xesha ngifuna into ichamisa. Sho Buddhas. Sharp does. Jonga my Buddhas ndishaya ngekona nomjolo. Nansi S4 ndiyayithengisa nge-8 type. Yo, namali njena mna tazi. Ayi, noba yi-5 tiger jonga iyazibhana le way qha ifenje eyibhetri. Ya, Uzethu atyusi. Uzethu. hayi kho Nick stars. Shosho ntwana. Kenze bhere atyusi noba yi-3 tiger mani. Kajuli tu namhlanje. Yayazi njena nawe da xa nayo imali ndiyakunika. Ndafike ntwana yakho. Pero ndiyaqina. Xelela atyusi akayeko bangumfazi apha. Qondile. That's the source. Ndabe ngathi umithi. Yibhiya ta. Umntu ngomjida kodwa nesibeni sophuma kukwabisuza ke sinje. Akasineno masihle iyaphuma qha yakho ndabanye abantu. Habe sensitsho nami bayibhiya ta. Nona uchomene nabantu abalewe efethu. Kusuba yilondo sihrot manje eza lapha eriyeni.